Narendra Modi amar idu lummegi. Welcome, Narendra Modi. Ei 10 nombor treasure chest lotte Narendra Modi amar idu attack gorelli, senotte ami khub huji mone gorong. Ikke ami Narendra Modi welcome gorom amar stage-ot. Tare amar Changma jador hadi, hadi sulu, ar Changma jador ridi sulu ami tare ikke uri dibo. Good afternoon, sir. Ikke mui amar dangu Prime Minister Narendra Modi, ta sidu mui mic-ko jani jebodi. Te henokke lager ei 10 nombor treasure chest-o amar idu ene. Se hi hotte age amar Chakma student somatte, sitte mui tare ikke speaker gojei dim. भाइयों और बहनों, मैं अभी चकमा भाषा से बोलने जा रहा हूं। Ecche ei miloni sobhabot bekkuno idu sorbanito. Mui idu ejana oyede karonan ekke mui bujei dim. Helle আমাকে কল করছে, তোমার আইজর MCSU president-o mere call gocche, ta hujuli turi no pari. Mui helle rowna dong. Direct Delhi-ttun plane-ot durinei duri ette ette Lengpui airport-o ugure jor anye. Se karone flight-tan land guri no pare. Te ek sotte jade jade direct pulung hoide Bhulukbanga. Sidu airport no thanar karone plane-an direct ek sotte jene direct mui Payenaghat pojjong hoide. Te mor, ibe olode, te olode iyettun, Oxford University-tun te olode direct command oye. Te mere bajeye, te poredi olode Neyana, te olode, ubon olode Sucheng Budo. Te mor PA-bo nangan hobor po. Ta nangan olode Gulit Pucche Mo. Jai hok, iye purine puri, Bhulukbanga do mui pojjongoi, Payenaghat-ot. Sittun udine udi, sidu hospital no thanar karone, mere Tujong Labuni bajo pul banine bani Dande Badamot anyon. Sidu hono rokom ekkan gorot tullon noi. Sot bile buddhi nanu bile agon. Te mere hono rokom gom gocche. Se karone sottun mere iye loi anyon, guru gari loi anyon. Aizawl-o mukke. Te se karone durbhaggo ei tomar miloni sobhabot mui je opening ceremony ar goccho tumi, sot mui ajil oi no parong. Senotte mui tomattun map sang. Ekka mui idu ecchonge olode bana bana noi. Mui Modi. Mui toma idu hoyekko agenda loinei ecchonge mui. Changma jagai jagai mui dim. Mui je nang sen tumi ligi rageyo hada holomot. Iben mui Modi. First-edi mui home sibe olode se agenda gun mui first hong, te se poredi hoyekkan hoda hong. Jai hok, ek nombor ibe olode Monor Daros International Airport Bhulukbanga. Hitte hole sidu airport no thana karone mo plane-an accident oye, mui Payenaghat-ot pojjongoi. Se karone mui Monor Daros International Airport banei dim mui. Ei bill-o ejette majot pass obo. Iben mui muri obotte. Ei tar poredi ebode olode Punbenga Civil Hospital, Tande Adamot. Jai hok, tumi sunno sot hospital no thana karone mere time mujung lumi no paron, ei senotte mui sot Punbenga Civil Hospital tuli dim. Te tar poredi ejette ei Changma jaganit amar university nei. Ei senotte mui Poja Hulo Open University Naktrasorat bani dim mui. Te sob bek lo Mizoramot agede Aizawl bana ekkan guri agede. Sen hi hon? Shopping mall. Sen ekka honna porba ekka at tulo. Mizoramot ekkan guri agede shopping mall. Millennium Center, bas. Te Changma jaganit nei. Se karone mui Buddha Nanu Express Mall gurinei Kamalanagar bani dim mui. Te tar poredi amar ecche jempai export import gotte lage, ei senotte main center bo olode International Trade Center, Lumpoi Ghat. Te gari banibar do hemota nei Mizoramot. Ei senotte mui Changma gunotte dimme mui. Iben mui muri obotte automobile industry bani dim mui Boro Pansuri. Te tar poredi iben olode international hospital bani de obo. Bangasanga International Hospital, Demagri. Te bap-bei ma-bon, toma Changma gunotte ekkan bajibar pod age. Hintu tumi hobor no po. Bana education te omulyo hoyon, education mane olode all the development. Ei senotte hoyek dagi adame adame tumi ejo bere no hobo. Mui muri hintu heye tumi goda puri puri o. Ei senotte mui dekkonge olode Bilosora. Bilosora sagala hub mojora bani janon. Mojora mane hor podo aji. Ei senotte mojora hana art craft factory bani dim mui. Sini export gora obo. Onyo rastrot, foreign country di pada obo sini. Te aro ekkan agede hotel idu, bana three star hotel age. Ei senotte mui five star hotel bani dim. Phultuli, Phultuli five star, Sadrasora five star hotel bani de obo. Te aro gabucche gaburi mon juri batte hissu nei. Senotte mui tomare park bani de obo. Se park olode Rajmondro Sukkot. Te aro ekkan olode Changmagunor hil age. Changma milegune sade edokke dol dol pinon hadi. Hintu sini onyo rastro supply dibatte tomar hissu nei. Ei senotte mui ekkan bani dibatte jem, sen olode Sen olode unduri hana, pinon hadi, handloom industry. Sen bari dim olode Tuipui bari. Te bap-bei ma-bon lok, toma Changmagune jigun jigun nahi talented satrotte foreign jebatte mui sujug dim. Ei bill-lo olode ejette majot hamakkai pass guri diye obo. Te aro ekkan agede, iben hub dorkar. Ei songsarot ei world-ot ejon noyo banan. Ei sibe olode udol gajo train. Ba udol gajo train first time nigile bole world-ot siben hudu bujibo udol thanak. Udol gajo train bana olode. Te iben olode putti adam bagili debo je Changmagunor adamani hoi ekkan remote area age, sinit electricity nei, te water supply nei, network facility nei, wifi free supply diye obo. Every Chakmagunore gore gore maje maje sidol hamakkai bonga diye obo. Te tumi hobor po, college nei, school nei, computer center nei, senotte aro ekkan olode Ek bojore hamakkai gurinei gore gore 1 crore tenga dim, se loge robot ekko dim, tomar safeguard, hissu guri no paribe. Te aro ekkan olode, te Chakma begottun bej traditional game, siyen hubon hoi sode. Bizu somoyot hi helan? Gile hara. E senotte international gile hara tournament next year 2015-ot mui hamakkai ani dim. Siben olode si iyebo olode tournament-o hugur duliyet. Te aro ekkan agede, iben olode sangadik gom, jen iben petrol save oi, diesel save oi, te tar poredi onek amar environment-an save guri de. Siben hi? Iben olode first time nigilode world-ot. Changmagune olode ekkan janon Hindu no degan sibe, onyo jadore no degan, sibe olode batte, batte ani dim mui, batte mane bujo, bamboo car, Changmagune boi guri berande, e seno pe hamakkai ani dim mui. E tujongan mera do iye loi, bajbur loi baje aidonne. E sot mui hi di dim boi tujongot? Mui di dim boi de olode ship, jahaj di dim boi de direct tujonganot. Te iben olode last 20 nombor iyegan olode CJPRA ekko bana obo program. Sibe olode Changma jador padobas research guri. Se padobas mane olode se group-oi adame adame jeba. Honna bej padi de, padi dile banney dile. Se padobas-sini collect guribe. Collect gurinei guri, tara jodi mere don di, ejette majo bidire, mui hamakkai sibele bom ekko banem. Se bombo nangan olode padobas moja. Sibe olode bichot puro ekdom jodi pudei dile ses. Ei se padobas mojabo. Ei bej do lamba suror. Ei senotte mui toma idu ejonar karone olode ibenotte hoi ekko agenda loinei ecchong. Senotte bekkunore patturu turu ibet sej guri dilung.